Kemarin kita itu bisa dapat 49 knot di RPM 5.300. Nah, sekarang ini kita bisa 50-52 di RPM yang sama. Nah, dengan spesifik kapal yang sama ya. Untuk planning lebih cepat dari power steering. Kalau dia kan dari 300B itu kan dia masih pakai T-bar, masih pakai hidrolik. Kalau sekarang kan kita udah pakai power steering full ya. Jadi setir juga lebih enteng. Untuk di laut juga kalau lagi ombak-ombak main ombaknya juga lebih enak karena setirnya lebih enteng.